Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di YouTube kami, Kacang Payuang Channel. Di siko kami nio mambahas tentang mandi selo. Dalam bahaso Indonesia, mandi selo tu samo kek mandi sungai. Dalam mandi selo, dak mungkin awak surang untuak pai mandi selo, pasti awak butuh kawan. Ado lo macam-macam caronyo untuak maimbau kawan. Model iko ah. Oh, siko lah dengan sedo ah. Ni selo lah. Selo ni selo ni ah. Entah urangnyo nan sombong, entah pajo tu yang dak pandai maumbuik urang tu. Sampai inyo lupo kalau inyo mbok kawan, kawannyo di ateh kareta. Sampai tajatuah kawannyo di ateh kareta. Dek main tajun se paja tu. Tapi ado lo urang yang beruntung, gampang inyo tu maumbuik anak-anak tu gampang, model ko ah. Ya, di silo dah. Ah, di silo. Ah, ayo, Pak. Langsung alih. Masih ado jo rasonyo tu kurang kawan. Jadi baturuik kawan tu ka rumah untuak maajaknyo. Tibo di rumah lah baumbuiknyo bagai. Lamuanyo. Ah, siap tu pinjam lo sarawanyo. Ya, parah, parah. Modeko ah. Bil. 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 Ah, ah tu. Ah tu. Ah. Ah. Jadi mangko Bil. Ah. Kami ka pai mandi silo. Silo. Lah, lah, di silo ah. Lah. Langsung alih. Lah. Ada sarawa. Wah, sarawa tadi. Aduh. Parah, parahnyo. Masuak umbuak mak tu. Pareman mak tu. Olahannyo tu pas bana. Pinjam lo sarawanyo kan. Pinjam lo duo sarawanyo. Pas di jalan tu sanak ah, ado jo urang tu yang talok manyombong lai. Inyo mangaku kalau inyo tu paling hebat, paling pandai baranang, paling kancang. Tapi buktinyo apo? Caronyo manyombong tu caliak lah, ko. Di situ mandi, Bang. Iyo. Aia dingkek di situ, awak dak tabanam dek situ. Iyo, bana. Iyo, bana tu. Iyo, bana tu. Awak pandai baranang, awak paling hebat baranang siko. Baranang ah, nan kondak. Nyombong ah. Skill awak. Skill awak. Ai, dapek baranang dak, Bang? Baranang batu. Ah, baranang batu tu. Ah, awak labiah dari batu tu lai. Ah. Labiang dari batu, labiang dari batu. Wah, kareh ang mah, kareh. Mantap. Kalau nak mandi tu dak sanak, pasti awak ado kandak ati awak nak mandi di ma. Pasti awak miliah. Mandi. Ah, rancak Bang, ah, ka dalam tu ah. Rancak dang lo. Rancak situ lo. Rancak lo situ ah. Ayo, Bang. Kadang ado jo yang paja nyombong tadi tu ndak saba namo, langsuang kan nak mancaliak skill namo kan, buka baju, lari kancang, tajun, ka rumah puang se lai. Talah jadi mayik, entah baa ndak tahu tu kan. Nak mandi. Nak situ mandi tu. Nah, situ mandi nyang ko. Dalam situ nyang dedak. Tabanam ang yo ang. Ku yo gak kareh sanak. Masalahnyo mamaso anak pulau mandi wah. Ha. Kalau ibarat di lauik, inyo tu bajak laut namo yo. Iya. Mandi lah. Mandi lah. Mandi. Capek mandi. Baranang tadi yo bosan awak nak sanak. Buka skill namo kan. Ado tompek tatenggi kan, bai tajun kan. Ha. Tu mantap tu. Ado lo kan, nyo nak mancolian salto namo. Eh, awak pandai salto. Pandai. Pandai. Caliak kan? Pandai. Jadi cubolah. Caliak sini, oh. Caliak kan? Caliak kan salto. Tolong! Tolong, Jiren! Tabanam kawan ang tu, tabanam, gajah, gajah. Apuangan ka tapi. Kalau lah tabanam tu, ado lo caro untuak maelak malu namo kan ndak, sanak. Basuruah lo anak-anak tu untuak tajun. Jadi sia lai? Kok dah tabanam santa ko ah? Tajun santa ko ah? Pandai, Bang. Bang, tajun. Iyo, Bang, iyo, Bang. Tajun apo dari diri ko? Saba lu, Bang. Tajun surang atau ditajunan? Tajun surang, Bang. Tajun lah surang. Untuang lai ndak tabanam nyo. Pas tibo di anak pulau ko sanak, anak pulau ko kareh sanak, mainnyo kareh mah. Ndak takuik samo aia nyo doh. Ang lai, oke, oke, baitu juo gaya anak pulau ko mah. Tu Rengga tajun tu ah. Cubo lu. Ang tajun lai. Oke, ado anak pulau mah. Oke, oke, Cang. Tabanam aja tu. Ah, babayo anak pulau, babayo. Kalau ko ge anak batu namo sanak. Nyo gaya tajunnyo gaya batu tadi jo. Mahampeh-hampeh. Dah. Awak soto ciek ka bawah dah. Soto lu ang, baranang indak pandai ang. Tabanam, tabanam angku. Cubo. Syuk-syuk tu kayang. Di dah. Ini ang baranang di dah. Ma paja ko? Kan iyo paja ko. Kalau kecek tabanam angku. Tabanam angku nyo urang. Bialah nyo tabanam, bia nyo mati. Pas paja tabanam tadi sanak, jadi urang usai mandi. Pas kalua dari aia ko ah, lah basuo lo urang udi. Sero mandi tadi. Alah, kancang tadi den bawa mandi dan nyo ulang lah. Sampai lupo kawan nan anyuik di padian jo, ditinggan jo kawan itu yang anyuik mah. Mangutuik-ngutuik ati paja nan anyuik ko. Itulah parah ni. Ah, dak masuak gaya pulang dak jajak doh, eh. Tingganyo jo den ko ah, ni. Caliaklah nyo ko. Terima kasih kawan-kawan, sanak-sanak yang lah manonton. Jangan lupo like, share, dan subscribe, dan komen buliah juo sanak. Jadi pesan moral kami ko, jan pernah manyombong untuak mangajo. Yang ciek lai, jan pernah kurang aja samo kawan. Baa tu, masalah kalau awak tabanam, kawan yang nolong, bukan urang lain. Habis itu pesan moral kami, kami sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.